Registro Civil realiza la primera reparación de identidad en cumplimiento a la Ley de Reparación de Víctimas. El Registro Civil realizó la primera reparación de identidad al ciudadano Fausto Basantes Cárdenas, quien después de 29 años recobró sus nombres y apellidos naturales tras haber permanecido con identidad oculta por situaciones políticas y persecución a sus padres. Esta diligencia sienta un precedente en el cumplimiento de la resolución dada por la Defensoría del Pueblo para reparación de identidad, amparada en la Ley de Reparación de Víctimas.